Chingri hailu kala I Varena da theilu, miyurbingwui lungli I maikhayāna, okathuili I maikakāna. Laa 146, tuizā 10. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur zangda Cyclone Remalna sāzi kahai North East pambingwui vang Centre Sorkarna ex gratia ngavāhaira. 2024 Lok Sabha elections vote shānkhavai khangarān shakzangda lei. Manipurwui votes district headquarters 11wui centres 44li shānra. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao NG Shankhui ina pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. North Eastern States li Cyclone Remalna sāzi kahaiwui vang Centre Sorkarna ex gratia ngavāhaira. Prime Minister's Office, PMO wui chānpao athishurda, thongyang Remal ungkaziwui eina thikahaiwui nganaimeikap kachi theisāli ex gratia lupā lakh 2 mira, kala sāzi kahaili lupā 50,000 mira. Ex gratia li PMNRF wui eina miki kachina. Cyclone Remalna sākazi Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Tripura kala West Bengal li sāzi kahaiwui ex gratia mira kaji hi PMO wui official Twitter handle li tweet sāya. Centre wui ngachon khami chili ngahānkāda CM Birenna Prime Minister li ningkashi phongshok haira. 2024 Lok Sabha elections wui vote shānkhavai state saikorana khangarān shakzangda lei. Manipur wuila Chief Electoral Officer na hāngda parliamentary constituencies khaniwui 18 Lok Sabha vote shānthangwui khangarān full swing eina zatda lei. India wui polling phase shinili sākahai constituency saikorawui vote tarik 4 thang shānki kachina. Vote counting process li masheikhut khavai tarik 4 thang counting centre saikorali three layer security cordon haimira, unauthorized persons akhalila counting pamli mazangngasakmara ji. Valid passes kasing paomibingli zangngasakra. Chief Electoral Officer Pradip Kumar Jha kala Joint CEO Ramananda Nongmeikapamna counting process wui angarān angayei hāngchitheiya. Votes chi district headquarters 11wui centres 44li shānra. Centre bing chi Imphal East, Imphal West, Bishnupur, Thoubal, Chandel, Ukhrul, Senapati, Kangpokpi, Tamenglong, Churachandpur kala Jiribam hibing hili tāya. Centres bing chiwui counting halls 50 leira. Halls phangāna postal ballots eina EDPPS wui eina shānkhavai ngasāra kala chi 1 Inner Manipur eina 2 Outer Manipur ST parliamentary constituencies returning officers khaniwui headquarters li tāra. Tāida khalei halls 45na EVMs eina VVPATs wui shānkhavai sāra. Election Commission of India na counting observers 45 kapangsanghaira. Athum counting zimiksho mangāli ungzanghaora jiya. EVM counting sāki kachi hall kachivali ECIL engineer akha haimira. Counting ngathor pung 8li haophokra. Vote counting process wui vang returning officers, assistant returning officers kala counting officials, micro observers bingwui training kupsanghaira da hānga. Counting process chi CCTV kala videography coverage leira. Counting chi round avavawui Encore application li update sāda shānkhui mamān kahaiwui result chitheimi mamānra. Yaruina chi Public Voter Turnout Mobile Application kala results.eci.gov.in li yangkhuipaira. Manipur li Assam Rifles na khutlai ngatateida tukhuiluihaira. H Champai Village, Kangpokpi District li aya operation vāda 7.62 mm AK-56 rifle akha, 9 mm carbine, 9 mm country made pistols khani, Indian made 4 mm pistol akha, IEDs khani kala live ammunition 11 samphanga ji. Operation chi Assam Rifles kala Saikul Police Station wui mibing zangda khavāna. Athumna samkaphang khutlai chi Saikul Police li legal proceedings wui vang misanghaira jiya. Kakchingli leida khalei Passport Seva Kendra makhuithuimi khavai MEA li ngakaohaira. Joint Non-Government Voluntary Organization, JNGVO na Ministry of External Affairs, MEA li kapivāda Post Office Passport Seva Kendra chi Kakchingwui eina makhuithuimi khavai pohaira. JNGVO President Chhatradhari Singh kala General Secretary N Bhagyachandra Singh na shoi sāda chithi chili kahāng, Post Office Passport Seva Kendra chi 2021 ngaphei kachāng Union Minister of State for External Affairs RK Ranjan na tharkat kāmiya. Haokaphok atamli online appointments kapo applicants machungsāmana, kha naoda chungmei mamānhaowa. Kala achākum state li rot khamaratwui eina online appointment saikora block sāmi kahai arui eina tangda resolve masāranga da organization china hānga. Internet facilities restore sāmida kachāng hirankha rāhailala blockade makhuishokmithura da JNGVO na maringkaphā phongshoka. Chithāda Passport Seva Kendra chi Kakchingwui eina Churachandpur shong khuivāmihaipaishina kala kachi ningkakharik phongshokhaira. Seva Kendra chi Churachandpur shong khuivāmihaiakha makhamayā kala maringkaphā tarākha leihaora da organization china hānga. Post Office Passport Seva Kendra chi Kakchingwui eina mang maningla Tengnoupal, Chandel kala Thoubal District wui vangla kaphā ngasāya kaji hāngda yarui vang phaningmida makhuithuimi khavai ngakaohaira. Environment Day khamayonwui akai akha sāda Students Union of Kangleipak, SUK na phangā thang thingrong khaling angarān angayei haophokhaira. Let's Make Kangleipak Green kaji tuikui azingli SUK wui 5-day tree plantation program chi aya launch sāya. SUK wui chānpao athishurda athumna apam ngatateidali thingrong anao thing phangā kāda lingsang khavai ngarānda lei. Thingrong khaling chi matailāk eina Khurkhul, Moirang Khambu Heirok, Thanga Eding kala Tezpur pamli khuikāra da Katamnao Long china local clubs kala longnaobingli ngahotaira. Union china environmental sustainability li kakatom phongshokda thingrong lingkasang chili sharuk khuikhavai kasatsanga. Khare National Pythian Games 2024 Chandigarh li makhokmida ngarānphokhaira. Pythian Games hi ithumwui thotli haophokluishit khavai kasāli kathāna Bijender Goel na Games chi BIMSTEC Nations alungli makhokmi khavai organization semda Modern Pythian Games hiwui vang Bangladesh wui Doctor Mohammad Abdul Kalam Azad na BIMSTEC Nations wui President sāra kala Biswadeep Gupta na North East India wui West Bengal wui Coordination Deputy Secretary in charge sāra. Angarān angayei hina arts, culture kala traditional games wui vang kaphā shongza khuirākhami sāra da Goel na hānga. National Pythian Games khare hi ajakum B September tarik 27 wui eina thuida thumrā eina tangda Chandigarh li rungmi khavai langchin sāhaira. Luiram ngatateidawui artist kala athletes bingna www.pythiangames.org li ajawui tarik 5 wui eina mingchan sāpaiphok haora. Ithumna theipai, okathuiwui ngareo ngahān phaolāk kahai Olympic Games thāda Pythian Games hila achālakha Greece wui Pan-Hellenic Games khamataiya akha ngasāsai. Olympic Games na sports li focus sā, kala Pythian Games hina arts, culture eina traditional games li focus kasāna. Churachandpur District shong Naganaobing ungvā kasāli donation wui aming eina makhangayi kashina gabar la entry fee kakhui mamayāmara da Rongmei Naga Council Manipur na ngavaohaira. Zo Kuki community wui longbingna donation wui aming eina lupā ngashai pamda khalei chi mamayāphutmana kala thakta ngasāmphalungra kaji Rongmei longna kapishoka. Rongmei Naga Council Manipur, Khoupum Longmai kala Teiphei Yungrian na chānpao kashokli kahāng, organization ngatateida na Old Cachar Road kala National Highway 37 li makhamayā makhangayi lupā ngashai haowa. Kashina makhuiran barda khalei china communities ngatateidawui alungli chingri kahaili sheikakhut rāngasakpai. Chithāda Churachandpur District shong khavā Nagas naobingli Zo Kuki organizations bingna pheisā khangashai chi condemn sārana kaji hāngda otsak chi thakta ngasām khavai hāngmathinnaira. Hāngda khalei hi makhuisangakha Rongmeinaobingli matheikhamina da khuira kaji hāngda, maram hiwui vang ning khangarai state li khalei organizations kala yaruiwui kakatom ngakao haira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur zangda Cyclone Remal na sāzi kahai North East pambingwui vang Centre Sorkarna ex gratia ngavao haira. 2024 Lok Sabha elections vote shānkhavai khangarān shakzangda lei. Manipurwui votes district headquarters 11wui centres 44li shānra. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.